I feel like I'm in a godforsaken nightmare right now, because locked in a nightmare because I've been trying to do this, and I'm just so tired. I have dealt with so much shit already today. Please, God, just let me be able to do this. I'm just so annoyed. I'm sorry. I'm just so annoyed. So annoyed. I spent all my day on everything and everyone else but myself. Just please let me have my time to myself without being too tired to actually use it. Anyway, there's not much different here than what was originally was already here, except I did give Bina some stuff. Light hauler, grit, and puppet strings. Puppet strings is for this guy, because judgment's actually kind of important. For judgment, I did take one of these pages out, I forget which one exactly, to give him Cleanse Inferno. Yeah. She stacks up burn on herself and everybody else. He eventually absorbs it all to just unleash on the unleash on the enemy team. Being sick is not fun. Before I hit auto, I'm just gonna say this. I would feel way more sympathetic towards this bitch if she wasn't already shown killing, like, I think it said she killed thousands, and she was smiling, having a blast while doing it. I'd feel way more sympathetic towards her in this scene if she wasn't already shown to be an irredeemable piece of shit. いらっしゃい、見知らぬ幼子よ。ああ、紹介はいいよ。大体何をやってる奴らかは何度も聞いたから。物理的な空間まで具現化する力だなんて、確かに得意点とそう変わりないな。星でいっぱいの空間、都市を照らす星か。お前はその星が何だと思う？元来星は空に浮かび、人々に道を教える羅針盤のような存在だと言われている。それなら都市の星は都市が歩みゆく道を教えてくれるのか、あるいは都市そのものを表しているのか。さすればこの星は都市を照らしているのか、あるいは都市が星に映っているのであろうか。そんなことが大事なのか。なんであれ、無理やり意味を付け足したのに変わりはない。私にとって星は大したことない点に過ぎないからな。誰よりも上で私たちを見下ろす生意気な奴らの気もするし。お前にとって星とはそのような存在なのか。星に関する甘い言葉を言ったところで、よくよく見れば失望するのがまさに星じゃないか。私はこんなお寒いことに興味ない。星になりたくてなったわけじゃないから。すでに星となった者たちのほとんどはお前のように自らの望むことを追い求めただけだろうよ。私も望み通りやっただけだ。光られた道をたどって、お前たちと同じようにただ欲望を解き放っただけなの。恐れられている血気沈める夜、私たちをどう見ているのかはっきりと分かる。本質では
お前たちと同じ人間だということを知っててもな、今になって食い下がるのも面倒ではあるけど、それなら人間であれど人間の血を貪る時の感情がどうなのか気になるな。感情？私はただ殺すだけだ。時が経つにつれだんだんとカラカラに乾いていくこの欲望をどうにか解決するために。はあ、もちろん最初は私もこうじゃなかっただろうな。私のために、私だけのための人々の肉を噛みちぎり血を飲み干した。燃え上がるような渇きもあっただろうけど、私には知りたいことがあったんだ。私も他の奴らみたいに人間の血を飲む獣になったのか、あるいは情けなく現実逃避をするだけなのか、あるいは地獄みたいな状況とねじれた欲望に狂った一介の人間に過ぎないのか。肉を噛みちぎりながらずっと問い続けた。どうして？きっと私自身を必死で説得するために努力してたんだ。私結局平凡に生きてた人間だった。結局結論が出ないことに焦って結論付けようとする私だけが残っていた。その時はまだ気を確かに持っていたみたいだ。渇きに勝てず肉の塊を詰め込みながらも、それが悪いことだと質問にまた質問を重ねたのを見れば、まあそうだったかもしれない頃の話だ。今考えると本当に笑えるよ。答えが出ないことに対して問いかけ続ける自分の姿が、私が考えることをやめなかったとしても、お前たちの扱いが変わりはしただろうか。だからといって今さら違った観点で私たちを見つめ直してくれることは期待してない。ただ彼らが自分気ままに人生を生きるなら、私もそうやって生きるってだけ。考えてもみろ。私たちが一体どんな罪を犯したっていうなら、心安らかに歩き回れずただ闇の中に隠れていなきゃいけないのか。どうして私たちが苦しみまでしてお前たちが苦しまずに生きていけるように配慮しなければならないのか。私たちはお前たちと同じ人間なのに、ただ姿形が違うだけだ。そんな私たちを排斥したまま、お前たちはお前たちの勝手に欲望の赴くまま生きている姿を見ると悔しいよな。どうせ私たちを見つめる視線が決まっているなら、別に我慢する必要もなく喜んでそのまま生きてやるってことだ。興味深い話だな。興味？そう思うかも。聞き手の勝手だしな。お前たちが何を考えようと、どういう世界を作ろうと、私には関係ないだろう。お前の言う通りだよ。今は自分の立つ瀬を守らねばな。準備なさい。Yeah, these are a bit long-winded. Okay. Man. Let's see. Prepare for your finest hour into whatever the highest is. Oh, cool. Prepare for the darkness arrives. Yeah, throw that into those. No, do not tell me I have to verify the fucking file integrity already. Puppet strings on judgment. Degraded chain on you.
Yeah.
I was really hoping she held out one more turn so I could test out how much offense up Cleanse Inferno would give Judgment. Oh well. Another one down, another one down, another one bites dust. Now... Okay, cool. Neat. Okay. Now, next one's a bit iffy because whatever I might say might not even apply to what I'm about to do. I did go over a few things because a lot of this with Gaspard and Caramon was a bit outdated. I got rid of Ferris Guard and one Tempered Blade and went with 2 Close Quarters Tempered Blade and Serment. Replaced Incomplete Heavenly Shield with Heavenly Shield. I replaced one of the Regal Shields with Serment. Honestly, I might go ahead and just try overhauling some of this. I've also considered moving Gaspard and Caramon to Roland's floor instead, and doing the full team setup here. But basically, I set up the to give an idea here, right? All the Revs in white would have this setup. 3 Droplet of Light, 3 Flash, Lightbringer, Heavenward Strike, and Heavenly Shield. Heavenly Shield, draw a page for each living ally. Droplet of Light, reduce the cost of random page in hand by 1. And Flash, yeah. Heavenward Strike, all of their allies using Unity page recover 6 HP and stagger resist can't stack. But on hit, inflict 1 feeble, disarm, bind, fragile, and paralysis this scene, next scene, and the scene after. If 4 dudes are going all in on the same target with that, on top of that being big damage, that's a lot of status elements that they're getting for the next 3 scenes, for this scene and the next 2 scenes afterwards. Lightbringer, this is the reason for all the droplets of light. Reduce this and cost as much as possible. Boost their light up with, I think it's a guiding light on Soul, so you can go to town. Now, Soul is obviously a bit different. Soul restores all of his light every turn. Oh yeah, they do get 9 stagger protection at the start of every scene, and a battle medic. I didn't give them any. They also have Your Shield by default. I did not give them any passives. Now that I think about it, they're playing very non-defensively here. Now for Soul, I gave him 2 Heavenly Shield. Her 2 Heavenly Shield, a Droplet of Light, and she has Guiding Light, give all allies +1 max light capacity. Blazing Light, inflict burn all enemies equal to 1 plus twice their remaining light. Soothing Light, all allies recover HP and stagger resist equal to 1 plus twice their remaining light. Heavenly Shield, draw a page for every living ally. A single Droplet of Light. And then, of course, these 3, Lightbringer, and then these 2. Swords locking the battlefield. Block dice on the next page used gain +4 power. All other dice on that page lose 2 power. And borrow time. On use, add 2 copies of Entropy to hand. Reduce the cost of all pages by 1 for the next 2 scenes. That's a lot of block dice.
On top of Infinite Light, I will not bow down, and I will not falter. Gain 9 protection and 9 stagger protection at the start of every scene. And then I gave Dawn Guard and Deflect Assault. This character's unused defensive dice are preserved between scenes. On a deflect, deal physical damage equal to this character's remaining light, which this character is always restoring all of their light every turn. Once per scene, respond to a one-sided attack with the block die 2 to 6. Not played in clashes where both characters use combat page. So yeah. Now, what I meant by what I said a bit ago is a lot of this is probably going to go out the window because there is a certain way you can do Hawkman's fight that I did when I played this vanilla, and it's what I'm doing now. It's probably what I'm doing now. And it's not going to involve any of this. In hindsight, it's going to involve Akasha. Because of drawing 9 pages at the start of every scene, and respond to one-sided attacks with the combat page Akashic Records up to 3 times. Plus, all dice gain +1 power for each page in hand. Yeah. I want to see if I can make that work with the funny Blockma strat. So, unfortunately, to gamble on this requires stripping everybody else of everything they have. Alright, we'll try it with this, and yeah. Yeah. Okay. Yep. ごきげんよう。ここを守る司書、ホクマーと申します。かなり上品なのですね。残酷だと聞いていた図書館にしては意外です。ここも結構静かで雰囲気が悪くないですね。人間を本にするおぞましい事件が起こったとは信じがたいほど静かで空虚です。後ろの方々は私と共に接待を手伝っていただく司書補の方々です。挨拶願います。はい、プルートと申します。ここは宗教の会とおっしゃりましたよね。あなたは宗教を何と考えていらっしゃいますか？さあ、切に信じていることであり、何かしらの行動をとるときに意味と行動できる力を与えてくれる心ではないでしょうか。何かに対しての信心は果たして心持ちを与えるだけなのでしょうか。
この世で善行をなしても善人にはならず、悪行をなしても悪人にはなりません。しかし悪行をなしても善人になり、何をやっても許されるということ。自分が信じて考えることが必ず正しいと考えることがまさに信心であり、宗教ではないでしょうか。宗教における信頼というものが利己的で残忍ではないわけないですね。花から間違ったことではないですね。納得なさったのですか？堅固ではなく、割れた心には誤った信心が染み込むのは事実でしょうからね。堅固ではないと。あなたには信じているものがありますか？よくわかりませんね。見えないものは信じませんので、私はここが夢か現実か、私が本当にあなたを見ているのかそうでないのかすら確信することができません。両足で立っていることすら幻想ではないのかと疑っています。人間が人間の感覚まで騙せるというのに、まして存在しないものを信じて従うことなんてできるのでしょうか。それはきっと熱いものを触っても冷たく感じ、反対に冷たいものを触れば熱く感じるようなものです。仮に世界をそのまま見ることができなくする何らかの狡猾な存在がいるとしたらどうでしょうか。事実がどうであれ、本人がそう感じるのであれば、まさにそれは否定できない真実ではないのでしょうか。それが嘘だとしても、私が今信じているという事実、それだけは変わりありませんから。他のことを信じるためには、それを見つめる自分自身を信じなければならないでしょう。きれい事を言うんですね。私はあの日悟っただけです。目に見えるものそのままを信じてはいけないということを。きっと過去の私はものの見事に騙されたのでしょう。我々の安全を守れるという薄っぺらい一言に、その薄い契約書一枚で私の全てを失いましたからね。あの方が救ってくださらなかったら全てを恨みながらそうやって眠りについたかもしれません。そして今やその方が進もうとする道を共に歩もうとしています。ただ一つ信じることがあるとするなら、アルガリア様とアルガリア様が作ってくださる新しい世界のみ。あのものを信じることができる理由は何ですか？目を閉じて一生嘘偽りのない新しい世界を眺めることができるのであれば、私は喜んであの方を信じます。そしてあなたもそんな都市の姿がお気に召すと良いですね。否定も肯定もしません。私の意見は重要ではありませんから。はい、その通りです。では行きますよ。Wait, which one was... Must engage in clashes.
one offensive die. Oh yeah, they have their own pages sometimes in case you decided to fuck with it this way. Oh, I actually got magic missile. Shit. Well, hey, there we go. It works. Now I just have to hope I can make this work. Yeah, there we go.
I just want that for the fun sound. I was gonna say fucking why, but then I realized he copied the page. It'll be fine. It's so funny that you can do this. Yeah, the fucked up thing is I like Pluto. I like the idea of Pluto. And how he, in like the whole, it's just magic shit. Man, I'm not a fan of how his passive works when you're using it. With the contract bullshit. Well.
I'm not playing your game, Pluto. Fuck off. That was so fucking satisfying. Just seeing him just keep doing that. Suspicious contract. Wait, really? Damn. I want to check. Restore 1 light upon discarding this page. Costs 1, 353424. I guess? I mean... Trying to see the silver lining in all of it, I can definitely see it being useful if you're playing it with, like, swords locking on the battlefield, I guess. Now, for Revolt. The actual way you're supposed to do this is utilizing Lone Fixer. But I'm gonna do you one better. With the power of... Oh, well... Where are you? Where are you? With the power of... Mid. Legendary duel. If exactly one enemy is present, gain 3 strength. This is gonna turn this into a fucking clown show.ローラン、本当に俺とは一言も喋らないつもりか？これ以上言うことでもあるか？お互い目的ははっきりしてるだろう。まさかアンジェラが傷ついたからってそんなに気が立ってるわけじゃないよな。そんなわけないよな。お前はただお前の完璧な計画が狂ったことに怒っているだけだ。お前こそこんなことをしでかしてるんですよ。こんなことってなんだろう。正しくないこと？俺にはその正しくないってことが理解できないんだ。人間という存在が正しい常識だというものを抱えているからこそ発展がなく不幸な人生を生きるわけだろう。何ふざけたこと。いわゆる正義って言われるもののことだよ。時間はどうして一定方向にしか流れないんだろう。それはお前たちが時間は一つの方向にだけ流れていくべきだと考えているからだ。一体それがどうして正しいんだろう。正しいの基準は何だろう。どうしてこんなことを決めなければならないんだろう。それは俺たちがこれ以上発展できないように線引きをした
何かしらの存在がいるからじゃないか。正しいということは、どうして人間の欲望を制限しようとするんだろう。どうしてもっと発展できないようにするのかってことだ。俺は疑問を抱いたけど、すぐこれに対しての答えを出した。そしてこれからその事実を都市全体に知らせようと思うんだ。お前の馬鹿げたことを整理すると、その枠さえなければ時間に逆らうことができるって。くだらねえことを考えるために人生を無駄遣いしてたんだな。いや、できるはずだ。不可能だって枠の中にとらわれて疑うから、その外に出られないんだよ。俺たちはこの枠さえなければ果てしなく飛んでいくことができる。これは仮定ではなく確信できる事実だ。それを悟って俺たちの楽団は今この姿でお前たちの前にいるんだ。もっともらしいことを言ってるけど、結局お前もお前が抱えている苦痛をなくしたいだけじゃないのか。俺とトシ、そして直接的にアンジェリカを奪った。アンジェラを踏み潰したいだけじゃないか。俺がお前と同じだと思ってるのか。1はちゃんと知ってるのに2は知らないんだね。俺は俺の痛みをそっくりそのまま返そうとしてるんじゃないよ。ああ、完全に否定はしないよ。最初はそんなことを考えたかもしれないな。俺にとってたった一つの光を2回も奪われたから。ほんの少しの間はそのピアノの前でいろんなことが頭をよぎったんだよね。絶望、執着、怒り、悲しみ。でもその感情はすぐに虚しく散り散りになっていったんだ。全てが、そう、全てが本当に美しく見えたんだ。俺が君を失ったことは本当に悲劇だったのだろうか。誰がこれを悲劇と定義したんだろうか。ローラ、お前は今も怒りで目がくらんでいるけど、俺はもうそんな感情にとらわれないことにしたんだ。今もアンジェリカのためって名目でしつこくしがみついてるくせに。いやローラ、俺はもうじきこの演奏と一緒にアンジェリカを見送ってあげようと思うんだ。誰かさんみたいに醜く暴れ回ることはないってことだよ。アンジェリカが汚い欲望に染まった目的のための大義名分になるというのはもう恐ろしい言い訳に過ぎない。それに気づいた人間が追悼曲だのお粗末な言い訳を並べ立てているんだ。人間ってそんなものじゃないか。だからこの演奏を始めるんだ。この演奏は俺の最後の悟りになるだろうし、同時にみんながこの悟りを得るだろうな。そしてアンジェリカのためにやることはこの創奏曲が最後になるだろうね。お前の話は最後まで理解できないな。たわごとが過ぎるからか。 That is a great line. ものが存在するから That, I guess your bullshittery levels are just off the charts, bro. 俺には理解できないことを追いかけるんだ。無尽蔵に前に進む力を得るという意味でもあるし、そのためには今お前たちのその力を手に入れないといけないよね。楽しいお話はここまでにしよう。まだその手袋を。本当に虫唾が走るね。黙れ。Yeah, not yet. Literally just do the math. That's literally all this fight is do the math.
it was the same way for Olivier, but in this particular case, admittedly, I'm one of the people that ran into the problem. The problem of, yo, how the fuck do I win this fight? And then, and a friend of mine was, like, letting me try to work it out, and then he finally just told me, he's like, yo, Lone Fixer is right there. But nah, fuck that. We're going the extra mile with Legendary Duel. I could do both at the same time, but I want Legendary for that free revive and Greater Durandal. That's never coming off Roland. I'm never taking that off of him. Constance page cannot be changed. 373737. So 410, 410, 410. Yeah. Wait, what? $7.11, $6.11. Bro, why is it all red? I mean... I'm always going to be doing offensive damage. That's what it says, right? At the end of each scene, if the librarian did not deal any damage, yeah, no. No, I'm good.
Ooh! Now we're talking. Oh man, fuck off. Clash that 4 with the 2. Use... No, clash the 5 with the 2. Use that 5 on the far left for the 4. Go ahead and clash one of the 5s with the 5. What am I letting through? Probably Scythe Slash. The speed is equal to target's vibration. Yeah, sure. Alright, target the 4. So 5, 7, 5, 8. Durandal. Actually, yeah, no, do that one. No, do that one, yeah. Do Crystal Atelier on that. And then... yeah, sure. Honestly, might as well. Oh wait, that's what I've been waiting for. Yeah, Mook Workshop. And then, the last one is Wheels Industry, so... I'm not choosing Fervent Beats, man.
I don't remember if there's something I'm supposed to be waiting to use Furioso on. Yeah. Final impromptu. I think that is what I'm waiting to use. So just use, like, what I can, and then use Greater Durandal. When possible. He's immune to immobilization. It will inflict him with bind, though. So, let's do that. Oh, man.
I did it! Yay! Oh man, my nose. Hey, look, you got our Gallias set. Yay! I usually don't use our Gallias set. I usually slot him to somebody that I want to make immune to range pages. I mean, I love it. I tried it out when I played this vanilla, but and I tried a set. I was like, you know, this is pretty cool. I immediately put him to somebody I want to make immune to range pages.なんとかあの頭のおかしな集団を止められたな。Clear everything out for the next set of recordings.